Aicí, sèm dins un país de Causse que o vesètz, de ròc, que quò es dur, que jamai, quand lo vòlon trabalhar, i espeta totes los utisses. E alara, dins aquel redòl, aval, vesètz, i a una glèisa, i a la glèisa de Senta Fòsta, qu'es a la broa del gorg. E un autre mistèri, aquò es que pus luènh, amont a 30 quilomètres, i a de Causse. E mème i a una pojada de Causse aquí pas luènh, a Fijagueta, a l'endrech qu'apèlan lo Qualcadís. E cossí se fa tot aquò? E ben, lo rèire-pepin o aviá contat a mon paire, e mon paire o me contèt. Dins los tempses que i aviá lo Lucifèr que trevava per aquí. E la Senta Vièrja lo survelhava perque sabiá qu'èra totjorn prèste a far una bestisassa. E dièt a Lucifèr: «De qué fas aquí?» E el li respondèt: «Te vau fotre la glèisa de Senta Fòsta dins lo trauc.» Oh, la glèisa, dièt, sai que Dieu, bastida sul ròc coma es. Enfin, convenguèron que el, lo diable, la fotriá per tèrra davant que lo gal de las Molinièiras, la bòria que i a aquí a 3 quilomètres, cantèsse. E sas que quand mème, la Senta Vièrja cresiá pas tròp, mès lo survelhava. E alara el, amb las arpassas que a lo diable, gratèt, encara vesètz aquí los endreches que a gratat, gratèt, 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 fotiá aquela cal, aquela pèira de causse dins una saca, e l'anava vojar amont, vos ai dit, darrèr lo Puèg del Caimar, amont a Lunèl. Sas que i aviá de trabalh quand mème per fotre la glèisa per tèrra. Mès que la nuèch se contunhava e lo gal cantava pas, arrescava pas de cantar. Quand mème, la Senta Vièrja dièt: «Cal avançar un pauc aquel trabalh, perque la me fotrà ben per tèrra, vesètz cossí es a la broa.» E alara i anèt a la Molinièira, la Senta Vièrja, al galinièr, passèt la man pel bojal, e te tirèt una pluma del gal que fosquèt cocoricó! E lo diable qu'èra en tren de far sos viatges, juste passava al dessús. Macassiu, d'amont vesiá un blanc de lume. Dièt: «Aquò i es, aquò i es, lo jorn se lèva, ieu l'aurai pas fotuda.» Alara, de qué fa lo diable? Çò es que l'òm lo vei pas en plen jorn, se sauva. Alara, se partièt, laissèt tombar aquò qu'aviá, aquò lo Qualcadís que trobatz, un fum qu'aquò pudiá lo sofre, e partièt. E la glèisa de Senta Fòsta, que la vesètz aval, vièlha que vièlha, mai que vièlha, i es encara. Se qu'es sauvada.